Bo tam tu wstęp masz nagrany. Tak? Nie Jest skasowałeś nagrany. wstępu, tak? Bam, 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 bam. Kto o zamorskich lądach śnił? Joachim Nettelbeck. Na gapę żeglował, gdy chłopcem był. Joachim Nettelbeck. Ja, zerwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto Amerykę podnieść chciał? Joachim Nettelbeck. Kto żaglowiec piękny razem? Joachim Nettelbeck. Ja, sedlisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto ugasił miasto swe? Joachim Nettelbeck. Gdy pożar groźny trawił je? Joachim Nettelbeck. Ja, zębisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto w konflikcie z prawem żył? Joachim Nettelbeck. Choć bohaterem wielkim był Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto najlepsze piwo ważył? Joachim Nettelbeck. Kto jedną ręką rozkładał stół? Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto o zamorskich lądach śnił? Joachim Nettelbeck. Na gapę żeglował, gdy majtkiem był. Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto Amerykę podnosić chciał? Joachim Nettelbeck. A kto żaglowiec piękny miał? Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto ugasił miasto swe? Joachim Nettelbeck. Gdy pożar groźny trawił je? Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto w konflikcie z prawem żył? Joachim Nettelbeck. Choć bohaterem wielkim był Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto najlepsze piwo masz tu? Joachim Nettelbeck. Kto jedną ręką rozkładał stół? Joachim Nettelbeck. Ja, serwisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto o zamorskich lądach śnił? Joachim Nettelbeck. Na gapę żeglował, gdy chłopcem był. Joachim Nettelbeck. Ja, zębisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto bronił Kołobrzeg, miasto swe? Joachim Nettelbeck. Gdy Napoleon oblegał je? Joachim Nettelbeck. Ja, zębisko i ja, precz na dech. Ja, to są jakieś Joachim Nettelbeck. Kto statek brytyjski ratować chciał? Joachim Nettelbeck. Gdy Mayday, ten wołać miał? Joachim Nettelbeck. Kto z sieciarkami popłynął tam? Joachim Nettelbeck. Wyratować łajbę przed strzałem chciał? Joachim Nettelbeck. Ja, zębisko i ja, precz na dech. Ja, to
blisko i ja, precz na dek, wychyl z nami pokal, piwa na etebek. No i teraz realizator, pokaż coś. Dziękujemy bardzo. Puść coś. Dajcie, mamy fanki, dawajcie dalej.